Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Aramid, Kapitulo 20, versikulo 35. Ti kastoy, impakita kada kayo, ababaan itinapasnak apa nagtrabaho, masapol at tulungan tayo, dagiti nakapoy. Laglagipon tayo ti kinuna ni Apo Jesus, nagasat ti mangted, ngam ti umawat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Kumusta din siyo? Kumusta ti panagadal mo? Nasaya at mat, sir. Sir manen. Manong kunamlatan kanyak din siyo. Uwan manong. Kasta. Masapol mo ka ni ti allowance mo ita. Ibagam lang tayo kang ka. Kasta nga rod manong. Adda nga min babayadan me, katawan kwartak. Sige. Ibagam, numano ti babayadan nyo. Tayo kang ka. Agyaman ak manong. Ala, say-sayatem ti panagadal mo tapno makaturpos ka din siyo. Uwan manong. Asino mananday ti abisitam manong? Ni Densyo, Mariel. Kat, anya ter aramidam ditoy? O may kadumawat iti kwarta iti kabsat ko? Tapno ibagakan ka, saan unay abak nang ti kabsat ko, Densyo? Mariel. Unay kalakid din aya, Mariel. Tapno ibagakan ka, siyak tinagboluntaryo apagadalik ni Densyo. Takayat ko atulungan. Anya? Sa nga pulo da nga kakabsat, kat iso ti kalaingan kadakwada. Awan mat ti mabalindag iti dadakkel na, tapno ituloy na kumati panagadal na iti sekundarya. Kat? Siyakon Nagboluntaryo ak amang paadal kan kwa na. Anya? Day takit din ti pangigastusam iti kwartam? Mariel, kayat kumati tumulong iti padak a tao. Iso abay anak kuma. O di tangdanam latan kas babaunam? Agpaadal kakit din iti di mo kapkapin ano? Manong, numakalpasak iti panagadal ko iti sekundarya, sumardengak pa ilang agadal. Ne, apay nga Densyo? Agsapulak iti trabaho mabalin ko asarkan. Di mo kaya tagtuloy iti kolehiyo? Saanan? Dakelan at tulong yu kanyak ti panang paadal yu kanyak iti sekundarya. Ngem sayang no di mo ituloy. Uray 2-year course lang. Nakababain matlao na yan. No ituloy ko pa iti kolehiyo, manong. Napanunot ko. At magastos yu para kanyak iti dayta a kurso. Itadyulaangan iti sabali. Sige. Makamukang rod no iso ti kayat mo. Mangsapulak nga rod iti sabali pa'y apagadalag. Densyo, mano kayo kadi amin apagadalan ni Sir Romeo? Balay, talo kami amin, manang Telma. Kasta kadi? Talo kami at taga dito'y lugar tayo. Diyak amo, no adda pa iti sabali a lugar ti matultulungan na. Managtulong at talaga ni Sir Romeo, anya? Pudno day tamanang. No kasta kumaamin nga adda mabalin na iti biyag. Nasayaat kuma. Wen kumaa, tapno saan lang aday ta dumawdawat iti bendisyon. Wano kwarta da ti urayan da. Mangted damot iti tulong Tay kunada iti Ingles. Share your blessings. Wan nga rod manang. Tamay mayat matlaang tay tumulong. Ngam tay umawat iti tulong. Mama, bagbagaan nyo man day jay akabsat ko. Apay ayat ikabsat mo, Mariel. Imbes ko mga idulin na ti kwartana, ibelang nakit din. Anya? Apay ko mga ibelang na? Saan kumat nga ibalbal lang ti kwarta ka? Romeo. Itultulong ko kadag iti marigrigat. Oh, matlagayam. Mas dahawak mat ano, ibalang na, Mariel.
Isumitla ti turong dayta, mama. Ngamin, sayang ti kwarta na. Sana sayang. Tatumultulong akmet. Kat, responsibilidad mo nga rod ti tumulong no bilang? Dayta mang tadlaang iti kwarta iti sabali at tao? Sana parikot dayta kanyak. Tati panangited, mayarig metla iti panagmula. Anya? Da kayo, mama. Anya ti makunayo. Sabagay, no ti panangted kat mayarig iti panagmula, ay nasayaat mat. Tano mabindisyonan kat agbungan to, oh, di ado ti maapit mo. Anya? Gumatang kayo iti prutas, sir. At abukado sa bahakan pinya. Sige man nga rod, gumulpiak man, taited ko kadagiti ubing. Ay, una, sir. Sige, agpili kayo laang, tay kilaw. Ni, apay ngay, nabasamet. Ay, pasensya kayo na, sir. Ay, naabutan ak ngamin iti todo iti dalan ko. Uray kumamat nga rod no at dawiting sida paglinungak, ang amawan mat. Kasta ka di. Ay kat, ag-request kayo akin ni Apo Kapitan. Ibagayo akasapulan nyo timadan iti waiting shed a paglinungan wano paginanaan nyo. Ay, uray bubungkan upat tapos tila kumano iso. Awan mat, sir. Kan may sa, sigurado nga aguray kami pa iti mano atawan. Sabagay, ala, siya kung timang Ted iti pagposte kan pagbubong nyo, iti aramiden nyo awaiting shed, tata. Ay na, agyaman kami unay no kasta, sir. No kasta, adda inted ni Sir Romeo apang bubungyo iti aramiden nyo awaiting shed, Tata Elias? Adda balasan ko. Kasano ngay, no addan to aramiden ti barangay tayo? Ay ket, siya kun akan ti mangala. Kukwakon ti inted ni sir. Talagaan nalaing amang ted ni Sir Romeo. Nang runa no ammo na akasapulan ti masaknan. Awan ti makunakan ni Sir Romeo. Taam mo na tumulong kadagiti agkasapulan apada na atao. Pudno dayta, Tata Elias. Kinapudno na. Talo nga estudyante ti pagad-adalan na. Ay, kastaya balasang kaw. Ay, talaga nga rod ama nagtulong ni Sir Romeo. Anya ti mangmangag ko asayang gusan? Nagi-donate ka manan iti yero a para bubong ti aramid a waiting shed? Ket, anya ti dakas iti dayta. Ay namanong anya tinaknakan mon, takasta kamutan, sayang ti kwartam anya. Apay, gobyerno ka? Tapno si katimangtad ti kasapulan da? At dayta ka manan ako nak, Mariel. Bye-bye anak kadilatan. Anya ka di dayta. Anya ti diyo nagkinawatan. Diyaka mo man iti daytoy a Mariel. Kanayon naklatan akong kontraen. Mariel. Ay, masurunak ngamin iti aramid na, mama. Nagrigat to pa itang sapol iti kwarta. Mapanala ipadpadawat iti asino man. Bayamon ti kabsat mo, taday ti pakaragsakan na. Tata Elias, papanan nyo? Nagdudo mamut a prutas day taawit yo. Ay, mapanak man di balay da sa Romeo. Mapanyo lakwan iti prutas? Ay, saan? Ited ko alibri dagitoy a prutas kan kuana. Anya? Ay na, kasla baliktad tata. Retired teacher itan ni Sir Romeo. Ada kwarta na, tagpenpensyon, Tata Elias. Ha? Isuda ko makit di at imangtad kada kayo.
taadot kwartada. Ay, amumiday ta. Ang kayat mila ang tagsubad kuma iti kinasayaat na kadatayo. Taisaw, timay sa at timulong kadatayo ide. Ha? Nang runa, kasjaymat adin ang asawa. Tapno adda kumamat timako na a pamilya na. Saan nga agmay-may sa laeng iti balay na? Nasayat met, ta nakapasyar ka. Nabayag basit adita nagkita, Tata Elias. Iwan nga raw, sir. Nabayag basit adita nagkit-kita. Ne, agduduma pat aprutas dagita imad mo. Ay, uwan. Ay, prutas na ito, para kada kayo. Kahit awan bayad na. Agyaman ak unay. Tidak duma prutas. Inted dagite karubak. Takayat da amang tagkada kayaw, sir. Kasta ka di. Ay katagyaman ak nga rod Tane, jak unay makapapan ijay ili. Gapo ka dagiti an-anayak. Marigatan ako na magna. Ay, awan nga rod, sir. Tanay, naka-wheelchair kayaw. Ay, awan nga rod. Barang umimbagak tumatlaeng. Ay, umimbag kan tumatlaeng, sir. Papigsaam kumati pa kinakamaw. Ayan da nga, dagiti tattao at tinultulungam ide manong. Mariel, Ayabam idaa, tay suda ti tangdanam ang mga sikasukan ka. sana nasakit tinakam ko. No didak man tulungan ita. Gaputawan iti panunot ko ti agsingir kadagiti tultulong ko. Day takit nga rod. No kumaindulin mo ti kwartam, o di adda kumabusbusam ang mga ala iti private nurse ang mga sikasukan ka. Tano siya, busy ak ije balay. Mariel, Iso ano mapan kan tumanen agpa-therapy, jayton may nga anak ko ti mangkadwakan ka, manong. ala, agyamanak, Mariel. Densyo, si kamit gayam dayta. Kumusta kan? Nasaya at mat, sir. Intuloy ko tinagadal iti kolehiyo. Kat baban iti kaasi ti Diyos. Nakalpasak. Kat may saak itan kadagiti nagbalin an Navy Seal. Very good, Densyo. Congratulations. Isumot lagayam anabayag at ika nakitkita. Awan mo't tandamag ko may papankan ka. No siyak, sir. Kanayon ko adamagan no kasano kayo matan. Iso nga idinaamuak nga adan anay nyo. Imayak adagos ditoy, idinakabakasyonak. Kasta ka di. Ay kat agyamanak Awan gayam. Nasabat ko dagiti padak idi anatultulungan nyo. Kat napagnunumuan mi at tulungan da ka iti panagpaagasyo. Ay na. Aggastos kayo pa'y laeng. Awan anyaman na, sir. No saan aga po kada kayo? Saan kami kumaan nakapagadal? Sana nga agsingsingir kadagitin tultulong ko iti, Densyo. Engam no day tati kunayo, ay katakkalunay apagyamanak. Agyamanak, sir. Kayat ko, yalaan kayo iti private doktoryo. Tapno adamang tamin kada kayo. Saanen, kababain matuna yen, Densyo. Di ka agdanag, sir. Kan hindi kay agbain kanyak. Taday to'y abanag. Nagsaritaan min iti asawa ka. May samot lang nga doktor. No kasta, addan pamilyam, Densyo. Taga-anumat nga itinagbalin nga asawam. May sang Amerikana ti asawak, sir. Ket adamot tan talungan nakmi. Nagsaya atin. Asinsado kagaya man, Densyo. Sir, awan ragsak ti progreso, nubukbukudan. Isu nga awan kas iti tumulong kadagiti agkasapulan. Tata Elias, papanan nyo? Ay, kaduak man dagiti kaaruba. Mapan kami di tabalay da sa Romeo. Kaya't da kanu matapasyaren ken makasarsarita.
Nagswerte mo tan ni Sir Romeo. Talaga nga ado ti mapan mang pasyar kan kuana. Agsisinublat ti mapan di tabalay na. Talaga kasta balasang kao. Managtulong amin ni Sir Romeo. Ket adulat tamat ati makalagip kan kuana. Agpapan kanyak. Iso nga idin na minsan na napanak iti balayda. Ay na, nakitak anak kaad, ado ti makan. Kastamot tan iti prutas. Kan, adda pa yung tinangbayad iti pribado a doktor na. Ay kasta. Ay na, nagimbag man no napanunot dati kasta. Jak pagarupan, akas jay kapatid ni Sir Romeo kadakwada. Nasaya ta imay ka, Mariel. Alam dagiti daduma a prutas. Jak makan amin dagita. Matadail. Sobra matinyig da. Manong, imayak. Tasyak ti may sa mga sikasukan ka. Diyak kayat nga dama ko na dagiti tattao kanyak. Mariel, di mo't busy kay di balayo. Sana bale, tadamatan pribado a doktor amang tamtaming kanyak dito'y balay. Manong, Pudno anaimbag ti Diyos. Gapo tadyak ni namnama, ngagsubad kanyak dagiti natultulungak. Ket sobra pa itit itadda at tulong ita. malagip ko tinako na day di mama. Anasaya at ti agmula. Tano agbungan to, ado ti maapit. Banag anasay-saya at ngam ti agururay tayo laang iti awaten tayo ama itan. Husto ka, Mariel. Katagyaman akta na amiris mo dayta. Wan mano, isong agpaimbag ka, ha? May mimbagan akong iti sakit ko. Mayaten ko namat ti doktor ko. Isong agyaman ak iti Diyos, tayo ni kanak iti may kadwa agundaway nga agbihag. Maragsakan ak nga rod no kastama no. Kat pakawanan na ko ma. No anyaman dagiti nagkurkurangakan ka iti kalabas. Idi pa'y lang nga napakawan ka, ading ko. Agyaman ak mano. Ita, sursuruak mat ti tumulong. Tapno addan tumat maapit ko aso papak na iti kamaudyanan na. Nasaya at dayta. Ngam ibagakken ka. Ti tumulong saan kuma amang namnama iti kasukat na. Ti pangrunam kat ti pamatim iti Diyos, Mariel. Nagasa ti tao asipupuso at tumulong, tas supapakan to ti Diyos iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.